Kara arong along morphine pen inut abangphu raikom saikhi arideng kachingnang. APHLC Borjan Constituency Committee atum pen pherangke amei kangni pon. Nangli gastric pen kedanglok, diabetes, blood pressure pen kedanglok, kengphu keso akeso pen kejok longji aphan cho-ik tha Amar Jeevan adovai. Nangli cho-ik tha angthek mesen chelongji Amar Jeevan adovai. Mane neli laso aphrang keso ke neli nikeng keso dolo lapen ke-ok ahormu lason na kelong pen ke laso dovai kecho pensi non kemelo lasi. Mane nanglitum ta nangli ning hanghang pen mane keso dangduk pulote endun tha. Aphrang akeso ta ani do-ulo, laso Amar Jeevan adovai kecho pensi neli ta keme-iklo. Karbi Anglong Live kelang do-an arat aphan sitame kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi Sami Beauty Beypi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Kedamtang penang an aningkan pen raki ahormu kepon lapen kecho atum aphan raikom saikhi atum kenepnang asai klempondet aphi ta kevirji kalisi aphi-ong nangbat-ong asonsi thekpon longbomlang. Athe raikom saikhi atum nonpu an sitame nepponbomlang. Lasonthotsi kedamtang Thiripo chiklo niphai thomkep arni lethot sitame Khatkhati Police Station angkang Khatkhati raikom saikhi atum ahin pen Karagaon along kiri ketarlip asai dengponlo. Bangso ahut inut truck along pen honthe meme kangri ahormu longponlo. Birta kelongpon atengke ihum kedambom a-truck aphan raikom saikhi atum khangdunsi kiri tarlip asai dengponlo. Kekhangdun chek a-truck number lake AS01 JC 8941 Nagaland ahin pen kevang ahutsi raikom saikhi atum khangdunlo. Truck along kakuruk asai kedengbom ahut hom krephli longponlo. Kelongpon hom krephli along pen kadokave lin throk ra gram pharo pho ra ingkoi ra throk morphine longponlo. Kelongpon morphine hithi along kadokave kuti krehini an anam longji pusi thanpon. Bangso asai along kacherapdun abangphu Manipur Senapati District along kedo Chesual Paragoda arong amekar Deliram Demal asopo Krishna Demal aphan raikom saikhi atum nep-ingnangpon cheklo. Bangso asai kedeng ahut Khatkhati Police Station Officer in Charge Surya Kumar Bora kejapon along Sub Inspector Jiwan Saikia, Karagaon Outpost in Charge Imran Hussain pen danglok raikom saikhi atum cherap chetodunlo. Raikom saikhi arideng kachingnang chek abangphu aphan Police Station along anpondetsi non amat karju patertok asai dengbomlang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakha ingkoi ra isi Borjan constituency angkang Hidipi Lekthe arong along APHLC Borjan Constituency Committee atum pen pherangke amei kangni pon. Mei along kachetong pon APHLC Borjan CC meiphu Riso Teron, chunbang Khoya Sing Timung, rap chunbang Basan Terang, dihin chunbang Rakesh Terang, Youth Wings chunbang Augustine Teron, dunmeiphu Kirison Ingti, rap chunbang Sarpangri Kathar, dihin chunbang Kolom Bey, Women Wings active member Doya Ingtipi, Resma Timungpi, lapen klemrappet atum chetong pon. Kedamtang There chiklo niphai ingkoi ra sirkep Hanjanglangso pathu aklam along BJP party pen election campaign rally kebi pon along APHLC Bokajan in charge Bongpo Kathar BJP party along kachepokdun pen APHLC aphan kalili alam kaningje pon aputhak pinrem ponlo. APHLC lapen Congress angbong alliance kedo lake kemesen angtheklo. Lapen pharo isi ra nerkep Bokajan ST LAC kilik along India Alliance candidate Ratan Engti si haiponvekpo. Bongpo Kathar BJP along kedunjui ke APHLC asong aphan thangnat akenahok ave. Kathar sangho ke inut aning kesedengkak abangphu, badu alam ta karjuji abang kali. Kathar sangho kedamjui lake APHLC aphan ke mesen alamlo puta APHLC Borjan Constituency Committee atum pen pherangke amei along ningje pon. Lalo patumi niphai ingkoi ra sirkep atum la APHLC, la Bokajan LA in charge Bongpo Kathar alangli atumi BJP along join dun alam alangli media along vanglo, si nelitum ta theklongsi nelitum ta ithi thini alangli pen mane alangli nelitum aphan la J I Kathar mate APHLC aphan pina alangli lamthe meme hini ason thakthak le hai kaningje, lasi alam aphuthak si nelitum ta thot lamthe the theni mane kachethak dunji aphansi nangtum aphan chepalo changlo. Lasi lalo nelitum kipuji ke alangli pule hai di, alangli ningkan sirkep do pulo APHLC along alangli kam keklem pusi kipu. Lasi ilitum sarlamthe along pu asong thaksi, kopilo ho, apo amahang thek ora selang sing sedu. Po ne pina sar asong thaksi alangli ke ningkan sirkep do APHLC along do pu, iphi tame APHLC arta ke suri na kre sirkep, Arkoi chiklo niphai ingkoi ra isi arni si amahang pethek. Laso ateng pute alangli ke APHLC ave ko pensi kedolo alangli ke lapu le ya. Lasi nelitum kachini ateng ke alangli ke J I Kathar aphanta peklenglo, political atu pen alangli kani ateng pulo tangte. Atheke APHLC ningkan sirkep le pu mati ya. Lasi masing ke nelitum pina alam arjulong alangli constituency throk alangsi LA along mate Bokajan athu hanadong a in charge pusi alangli pule hai. Lasi kalanglo tahai mene sitame alangli lapu-an le keklem kedam lapuson activities lapu nelitum ketheklong kali. Pen president kipu asong thaksi alangli non BJP Rat Chari Asong along kedam abang ke nelitum ke kachehok thu ko BJP Rat Chari Asong along kedam BJP nang kali ave. Alangli ke nahok asong along le ta dim klong ave. Lalo. Lasi non nelitum neli kachingta mateng kachingta mateng pute BJP atum arnivang si mass joining kedeng. Lapen BJP atum non election arni mas arnivang si rat amei pi kebi. Labangso rat amei pi along kebi along isi neli kipudun kangtung do, non lake CM ta hok un-elo, alang non ke model code of conduct lagi lo pusi. Alangli ta itum sam voters lo, alangli men ke Tuliram Ronghang kehai tame alangli ke arnivang tame helicopter pensi kedam dam. Ante alangli helicopter pen kedam damde aphrang lang alang mentality alangli mindset along mathatha rong rup aro lut pen ko-ansi non keduk kesung kachechak nang ma labang mathadet si alangli helicopter pen dam nangji. Labangso helicopter anam chinilo ma? Iphongvet kachethap, iphongvet kepangjar si 6 lakhs. La-an tangka keval no do tangte ante rong rup keduk la khanrap no. Te arnivang alangli helicopter pensi kedam. Lasi BJP atum ideology ke ave. Lapen chunam BJP atum along isi ingnek ni alam do. BJP atum kachipu ke triple engine pulo. Central government ta BJP si charilo mati di. Ye state government ta BJP lo, Karbi Anglong ta BJP. Ante triple engine pu chipudet aphi tangte Karbi Anglong Autonomous Council ke hemprek kehang nangji atum, BJP government atum ke hemprek kipi nangji atum le, kopi pusi no Samaj Desh, no rest, hemprek rong keting atum sangse pu BJP a-workers ningje rong lo. Lake manghumeme, Karbi Anglong arat ta lasi luri no. BJP rat chari asong ke itum Karbi Anglong Dima Hasao keman nangpachun pidek the pang thek pang lo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, kardom.